liyeza lenhlungu mawedini nawuthi bhute enkwenkweni. Madoda, into endingenisayo nje i-1 kukho into endiyipostileyo pha ethi ucoach we-Chiefs if uthi masilibale ngeligi makaresign. Guys, andenzi ifavor, andicengi mntwini. First of all, ndiyimember ye-Kaizer Chiefs e-independent andi-akhawunti mntwini. Ndiyandodwa shop yothenga into ze-Chiefs, ndisapota ndodwa i-Chiefs. So akukho nje rhasha lizandixelela uba mandithini. Akukho coach unovela athi kuvula isizini axelele i-supporters uba mazilibale ngeligi. Uzokwenza ntoni apha? Uye kolilepo bahamba, uye usakhupha ii-players. Indaba yakhe bathethe ne-management imthengele ii-players azifunayo, thina sifuna iligi. Akho coach unovula umlomo wakhe athi Kaizer Chiefs supporters libalani ngeligi. Kukusiqhela oko, asiyontsangu, asibhenywa. Okanye mna ke supporter ye-Chiefs endiyazi uba ndisupport i-Chiefs, ndizimele ndi-independent. Akho mbutho uzawuthi hayi zapha kwi-DC, ndiyazithethela mna. Akho coach unokhupha into ethi hayi iligi ilibaleni. Seqala ukwenza i-excuse elirhasharhasha eli. uDa Cruz uqeshiwe eqeshelwa ukuba azothatha iligi, azobamba iCaps. Wavuma wathi uzawuyenza loo nto. Khwitshi ngoku ibhlukwe igcwala umoya. And ndiyaqina wothuswa yila AI, esa striker se-AI se-Pirates sikora sise-dressing room. Asizuva ngoDa Cruz. uDa Cruz sifuna amakapu kuye. Makangasohlulela uba uzasiphathele ipikapu. Sifuna iCaps kuDa Cruz. We are not buying that skelem sikaDa Cruz soba thina singajongi league, sifuna ileague. Ayonda yotshayela nje umuntu ufuna uba umuntu yi-comedian. Naba ya oGumbi, noDani, noPhanjile, noLiya Nqaba. Umuntu ufuna i-comedy, makakhangela oLiya Nqaba. No Dani. No Mziyanda Ntontoni. Onke la marhasharhasha sebhayi we-comedy adibane nawo umuntu ofuna i-comedy. Asenze i-comedy apha. Apha sifavor ibhola esifuna iwine. Sidiniwe uqhatshazwa ngalamakhwenkwe e-Pirates. Nathi sifuna uwina iligi, sawugqiba sizenzele ii-awards zethu kube zezethu zonke ii-awards. Please guys, siyacela, asizuva ngayo uDa Cruz. uDa Cruz uba uyohlulakala makatsho kuse-early njengoba benzile kuqala efikile apha eSouth Africa noNapi. Ibhlukwe zagcwala umoya wabaleka. Uphinde wabuya ke ngoku. Makahlale phantsi ne-management, i-management imthengele ii-players uDa Cruz. Awugqiba uDa Cruz asiphathele iCaps. Asizibizi ngagama thina sifuna indebe ka. Thini uqhatshazwa ngamanye amakhwenkwe apha. Sidiniwe uqhatshazwa ngamanye amakhwenkwe apha. Qha ke ezinye ze-supporters ze-Kaizer Chiefs nina nivele umuntu athethe phofu ndiyamazi umuntu xa ethethe ehlele ekhawutshini kwakhe ekude kwenye indoda. Uthetha nje because urhawuzelelwa amatapile, uzigrwemba amatapile, uphendula intando yakhe kuFacebook. Aleyo ndawo yophambanela. Into endiyithethayo kutsho uMan B, wena thetha ngolakho uhlobo. UnoFacebook wakho, unobhala into oyithandayo kuFacebook wakho. Mazondixelela intsente. uDa Cruz sifuna iCapu kuDa Cruz, angasixelela uboya boba masingalindeli iCaps. Uthathe ipen uDa Cruz wasayina kwi-contract yakhe uba ndizayithatha le team ndoyibeka emajukujukwini. Ugqiba kwakho usayina ngoku ayibona uba imali izawungena, uyabaleka ibhlukwe egcwala umoya.
and uyahola kule month end uzawupeya uyaqala uthi ngoku singayijongi league. Please get across uzenzele ifavor mhlakazi ndiyakucela uzenzele ifavor usiphathele ikapu please ndiyakucela Da Cruz usiphathele indebe ungasixeleli intsomi ayondeni nako nje umyalezo benzogqithisa andizohlala kakhulu. Da Cruz sifuna icaps le nto uyenzayo uchitha players yenze le nyovu lakho nyovulu